Lakho linamandla. Babe, ligama lakho liyasindisa. Alikho igama elinjengalo, igama elithi Jesu lingikuphila emathanjeni ethu. Alikho, babe, igama lelihle lelinjengalela. Babe, lithi live lakho, ngegama lakho thina siyaphiliswa. Emtimbeni siyahlaselwa tifo, emtimbeni siyahlaselwa kugula. Igama lakho, babe, liyasiphilisa. Ngiyacela, sihlobo sami, egameni likaJesu Kristu kuthi mane ume nami kulesikhathi simemetela ligama lelinemandla. Ngiyacela, sihlobo sami, ukuthi ubambe indzawo lapho ugula khona, lapho ubuhlungu khona, bese simemetana ligama lelingetulu kwemagama onke, ngoba nasibita leli gama leli, ukugula nekufa kuyahamba. Ligama lelinemandla phezu kwemagama onke. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, lalela wena kugula, uyahamba manje ngegama likaJesu. Lalelani ninemadimoni lahlete emtimbeni yebantwana baNkulunkulu, niyasha manje egameni likaJesu. Wena kugula labathithe bodokotela kawusalapheki, lalela manje, uyahamba egameni likaJesu. Memeta ligama emtimbeni ebuthakathaka, memeta ligama kubantu labangasakhoni ukuvula umlomo. Ithalikho igama emhlabeni nasezulwini naphasi kwemhlaba lesinikethe lona, ligama lithi Jesu namandla. Ngicela ngena kulelo khaya, ngiyacela ngena kulelo khaya egameni likaJesu, kumemetele ligama. Lalelani mindeni nina nakhile emhlabeni, lalelani tive tonke, kukhona ligama lingetulu kwemagama wonke. Leli gama leli liyasiletha sisombululo emindenini lecabene. Lalela ma, lalela wena baba, nani bantwana, lalelani egameni likaJesu. Kunye kuphela lokutawunenta nihlangane, ligama likaJesu. Hlalani egameni likaJesu. Asilethembeni lelo gama. Leli gama leli liyamguqula babe, babe longafuni kuhlala nebantwana bakhe. Liyamguqula leli gama ngoba linamandla. Leli gama leli liyamlanza babe losabhukukile emakhaya, liyamlanza babe losalahle umfati batasehlala nemashende netingane. Ngiyamemeta, memeta ligama, ngithe egameni likaJesu, emadoda lasashiya emakhaya abuye egameni likaJesu. Leli gama leli liyamlanza make losongasayithandi indvodza yami. Yemake, ngiyamemeta, ngimemeta. Simemeta leligama kulaba bantfwana lasebete lithando nebatali babo. Ngithi egameni likaJesu, luthando nenhlonipho ngegama likaJesu liyabuya. Ngicela ukukhuluma nawe, sihlobo sami, wena lo sewususela ithemba lakho egameni likaJesu, walibeka etintfweni temhlaba letiphelako. Lesikhathi lesi sikhathi kuthi siyekele konke kwelive, sibambe igama. Leli gama leli liyasindisa, leli gama leli linemandla. Lithi lifu laNkulunkulu, igama likaJehova lingumbhoshongo, umbhoshongo lonamandla, lababalekela kulo bayalondzeka. Wota, sihlobo sami.